Ҳтәылаҿы маҷк ирхашҭхьаз акоронавирус иадҳәало аҭагылазаашьа даҽазныкгьы иҵарны иқәгылеит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ачымазара зыхьыз ауаа рхыԥхьаӡара иацлеит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы акарантин дырӷәӷәеит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу ачымазаҩцәа рбара азин ыҟаӡам. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра акырӡа иаргәамҵуеит акоронавирус зыхьыз рхыԥхьаӡара иахьацло. Ари ажәабжь акәша-мыкәша ауаажәлар рыҩныҵҟа ицо ацәажәарақәа ракәзар, урҭгьы еиуеиԥшым. Мышқәак раԥхьа Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭа акардиологиатә ҟәшаҿы ишьҭаз ачымазаҩцәа руаӡәк ковид 19 ишалаз шьақәырӷәӷәан, аха Гәдоуҭатәи араион хәышәтәырҭахь даниарга ашьҭахь иԥсҭазаара далҵит, имаз агәыхь иахҟьаны. Кардиологиа аҟынтә иргаз ачымазаҩ игәы ихьноуп дшыԥсыз. Абри акоронавирус акәӡам дызшьыз. Акоронавирусгьы ихьит, абри агрипп ихьыз еиԥш ихьит, аха дызшьыҵәҟьаз игәы ихьуаз, основное заболевание, это инфаркт миокарда. Убри иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Даара ҳгәы иалоуп, ацхыраара иман, уаҟагьы иман ацхыраара, аха 47 шықәса зхыҵуа иорганизм ҿоуп, имыхьроуп инфарктгьы, аха ҩынтә ианихь, даара иӷәӷәан. Акардиологиа ҟәшаҿы агәыхь змаз, убри ахыхь акоронавирусгьы зцәа иалаз, зыԥсҭазаара иалҵыз ахаҵа аԥхьа дахьышьҭаз ауада адезинфекциа азуп. Араҟа дицышьҭан Краснодар дшыхәышәтәра ҳәа иҟаны иааз, акоронавирус зыдбалаз даҽаӡәгьы. Уи уахьынтәи данаауаз ачымазара шимам ала ашәҟәы шицызгьы, араҟа дышьҭанаҵы дзыхрыжьыз атест акоронавирус шимоз шьақәнарӷәӷәеит. Краснодарынтәи даанӡа амҩан апоезд дҭан, амашьына дҭан, аграница дахысит. Убри зегьы-зегьы аӡәы аконтакт змаз дидгылазар ауеит. Уи ҳа иҳаздыруам. Аха убрантәи данаауаз асправка иман уаҟа ишимыхьуаз ала. Уи асправка хымш роуп иахьыбзиоу. Нас иухьыр ауеит инкубационный период, ҩымчыбжьа уцәа иалазар ауеит, аха аклиника ҟамлар ауеит. Убри азыҳәан араҟа дышьҭан, дыӷәӷәан, дычмазаҩын, сахьынӡаздыруа ала, ипульс, идавление, игәы даара иуашәшәыран, данышьҭарҵа, хәыҷык ианырба дшыҟаз, убри азын игәарҭеит ианализқәа. Ианализ ангәарҭа ирбеит. Нас ицшьҭаз иааигәа иҟаз асотрудникцәа зегьы-зегьы ргәаҭара иалагеит. Ачымазацәа рааигәа иҟаз аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи ракәзар, ахыԥхьакра идәықәҵоуп. Дара зегьы ргәы бзианы ирбоит, аӡәгьы ахәышәтәырҭаҿы дышьҭаӡам. Уажәы араҟа ишьҭоу ачымазаҩцәа реиҳараҩык агәаҭарақәа ирхыжьуп. Шәара атест шәзыҟарҵама? Ааи, иахьа иҟарҵеит. Иара агәра ҳгаӡом, аиаша шәҭахызар. Ҳанааиуаз ҳҽеимызт, аха уажәшьҭа ҳшьапы ҳақәдыргыларц егьҳагӡам, ҭабуп идуӡӡаны ҳара ҳҳәоит, ҳақьымцәа ибзианы иаҳхылаԥшуеит. Аҟәатәи аклиникатә хәышәтәырҭа иахьа аус ауеит еснагь еиԥш, араҟа ачымазаҩцәа шрыдыркылац ирыдыркылоит. Амедеиҳәшьцәа рыла ачымазаҩ зда ԥсыхәа имам афатәи амедикаментқәеи изынарҭиуеит. Ҳалзыԥшуп, иҳарҳәоит ачымазаҩ иҭагылазаашьа шыҟоу, уахь аӡәгьы нарышьҭӡом, акарантин ыҟоуп. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿгьы арҭ амшқәа рзы ишьҭаз рыҩныҵҟа иҟоуп акоронавирус зыхьыз ачымазаҩцәа ҩыџьа. Араҟа зҽызхәышәтәуази идтәалаз иԥшәма ԥҳәыси. Ачымазаҩ ишьҭаз иԥҳәыс дидтәалан, дихылаԥшуан, убри иаргьы ларгьы иҳашьҭит Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь. Агьырахь араҟа ҿыц изыхьны егьи ҳәа аӡәгьы дҳамбац. Аӡәгьы еилкаара ҳәа аҩызагь ҳамам, анализқәа роума, иара ус ҟазшьақәа ачымазаҩ иаганахьала. Иахьазы анкьатәи аԥҟаратә ҟәша аркуп, аус зуаз амедицинатә персонал ҩымчыбжьа ҳәа ахыԥхьакра идәықәҵоуп. Ахәышәтәырҭа аусураҿы аԥкрақәа алагалоуп. Коронавирус иадҳәалан иахьа ҳара ҳреспублика хәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп акарантин. Акарантин убыс иҟоуп, ачымазцәа иҳадаҳкылоит ачмазаҩ иаалырҟьан ичмазаҩхаз, мамзаргьы аахаз ауз убырҭ рымацара. Агьырҭ плановая госпитализациа ҳәа изышьҭоу, ус ачымазаҩ дышьҭалан, егьин заа иҽазыҟаҵан дааин дышьҭало, уҩыза ус еиԥш иҟоу акатегориа ачымазцәа ҳадаҳкылаӡом. Амбулаторный приём ҳәа изышьҭоу ачымазцәа, урҭ зегьы еиҿкаауп ақалақьтә поликлиникаҿы. Араҟа ҳа ҳполиклиникагьы ашәа ркуп. Аԥсны акоронавирус зыхьуаз рхыԥхьаӡара иацлеит ҳәа анрылаҩ аамҭазы, ҳтәылауаа рхы гәарҭарц ақалақьтә инфекциатә хәышәтәырҭа иадҵаалауа иалагеит. Ԥхынгәы 24 инаркны 27-нӡа атестқәа азҭаз рхыԥхьаӡара 202-ҩык ыҟоуп. Ҳтәылаҿы иҵарны иқәгылоуп аҳәаа аартра азҵаара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, аҳәаа аартра аҿҳәара иацҵан ԥхынгәымза 28-нӡа. Иахьа Аԥсны ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьеи аҳәаа аартреи рзы ргәаанагарақәа еиуеиԥшым ҳтәылауаа. Ачымазара аганахьала сгәаанагара убри ауп. Еиҭа иҵысит рҳәоит, ацәгьара ахылҵиаар аҵкыс, ачымазара ҟалар аҵкыс, уеизгьы иаҳа еиӷьу убри аҳәаақәа рҿы иҟами, хәыҷык апорядок ҟаҵаны, иахылаԥшырц азыҳәаны, ицо-иаауа цқьа дгәаҭаны, мамзар зынӡа даашьҭӡам, ас ҳцо ҳалагар ыҟами, аԥарагь бзиоуп, аекономиа ԥырхагоуп, абиуџьет аҿы егьыҟам, аха ҳанҵәо ҳалагар аҵкыс ҳаԥсы ҭазар иаҳа еиӷьуп, абриоуп сара ишәасҳәо. Агәра угартә иҟоуп, избанзар аҳәынҭқаррақәа зегьынтәарак зехьынџьара ари аҩыза аныҟала, нас амц рҳәома, садру, иашазар акәхап ирҳәо аԥшаҳәа. Иԥсыҽны ҳалагеит, ҳазнеиуа ҳалагеит, избанзар хәыҷык ҳахы ҳазхәыцроуп, ҳара ҳхы акәымзар мацара, ауаа ҳрызхәыцроуп, ҳара ҳара ҳазеихәыцроуп, мамзар ҳа ҳмаҷуп, џьара иҳаланаҵәар абри ачымазара даара ицәгьахоит ҳа ҳзын. Арҭ амшқәа рзы ҳтәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭҵааразы иааны иҟоуп Урыстәыла ахархәаратә маҵзура аҟынтәи аделегациа. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭеи ирҭааит. Иара убас Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра аусзуҩцәа хазы игәарҭоит акурорттә обиектқәа рҭагылазаашьа. Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра ахаҭарнакцәа аинформациатә маҵзура ТАСС иарҭаз адырраҭарала, Аԥсны акурорттә обиектқәа рҭагылазаашьа маншәалоуп ҳәа шьақәдырӷәӷәеит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.